Basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, biar tambah semangat lagi, mari kita menyanyikan lagu Pelajar Pancasila. Siapa yang hafal? Semuanya hafal? Oke, yuk kita mulai ya, lagu Pelajar Pancasila. Pakai gerakan ya. 1, 2, 3. Belajar Pancasila, beriman dan bertakwa pada Tuhan Yang Esa dan berakhlak mulia, berkebinekaan global, gotong royong mandiri, kreatif dan bernalar kritis. Oke, tepuk tangan untuk semuanya. Terima kasih. Nah, hari ini kita akan pelajari tentang kalimat, ya. Tapi sebelumnya saya ingin tanya dulu, siapa yang tahu fungsi kalimat? Ayo, Dahlan. Menyampaikan informasi. Ya, kalimat itu tujuannya adalah untuk menyampaikan informasi. Nah, hari ini kita akan mempelajari tentang kalimat langsung dan kalimat tidak langsung. Jadi nanti setelah mempelajari materi kalimat langsung dan kalimat tidak langsung, kalian bisa tahu pengertian kalimat langsung, tahu pengertian kalimat tidak langsung. Setelah itu bisa membedakan mana yang kalimat langsung, mana yang kalimat tidak langsung. Dan yang ketiga, dapat membuat atau mengubah dari kalimat langsung menjadi tidak langsung, dari kalimat langsung tidak langsung menjadi kalimat langsung. Jadi ekspresi juga boleh. Selanjutnya, selanjutnya, apa yang kamu lakukan di sini? Tanya burung pipit. Aku mau mengambil botol isi biji kecil menunjuk ke arah tanaman botol pipitnya Kak Lisa. Kak, kamu mau mengambil botol seperti Kak Pipit? Tanya burung pipit. Iya, aku lihat daun-daun tanaman botol itu merambai-rambai memanggilku. Jawab kelinci kecil dengan kepala tertegun. Cuma kurang agak keras sedikit volumenya sama ekspresinya ya. Jadi dikasih ekspresi akan lebih bagus. Sama tadi ada salah satu yang lewat membacanya ya, tapi tidak apa-apa. Terima kasih kerjasamanya. Nah, coba diperhatikan tadi kelinci kecil dan burung pipit. Nah, ada tanda baca apa aja yang kalian temukan? Ada tanda baca apa? Tanda baca. Ada tanda bacanya, tanda tanya, ya. Terus tanda titik, tanda seru tadi. Oke, selanjutnya ada pete, ada koma juga. Nah, dari tanda-tanda baca ini ada yang akan kita gunakan pada kalimat, yaitu kalimat langsung. Nah, kalimat langsung itu apa? Nah, mari kita buka materi halaman 34. Kelinci kecil dan burung pipit tadi, kalian pasti menemukan tanda baca, yaitu tanda baca yang di atas, yaitu tanda baca petik. Nah, kalau kalian perhatikan, tanda baca petik itu ada di awal kalimat dan di akhir kalimat. Jadi ada dua ya, pasti berpasangan.
Nah, ini menggambarkan sebuah kalimat, yaitu kalimat langsung. Apa itu kalimat langsung? Kalimat langsung adalah kalimat yang diucapkan langsung oleh pembicara kepada orang lain yang dituju. Saya misalkan ya, nah, aku bosan, jawab kelinci kecil. Itu contohnya seperti itu. Kemudian, Adi tunggu, panggilku. Nah, itu adalah kalimat langsung. Tapi apa kalimat langsung? Kalimat yang diucapkan langsung oleh pembicara kepada orang lain. Jadi, isi perkataan pembicara dalam bentuk kalimat tertentu. Jadi tidak langsung ya, hanya mengungkapkan. Contohnya apa? Kelinci kecil mengatakan bahwa ia sedang bosan. Tadi kalimat langsungnya bagaimana? Aku bosan, jawab kelinci kecil. Itu kalimat langsungnya. Kalau contoh kalimat tidak langsungnya, kelinci kecil mengatakan bahwa ia sedang bosan. Kamu perhatikan, apakah kalimat tidak langsung ada tanda petiknya? Tidak. Jadi tanda petiknya hanya untuk kalimat langsung. Oke, kalau kalimat langsung tadi kalimat yang diucapkan langsung oleh pembicara kepada orang yang dituju. Kalimat tidak langsung tadi apa pengertiannya? Kalimat yang mengutarakan kembali isi perkataan pembicara dalam bentuk kalimat tertentu. Paham ya? Bisa membedakan kalimat langsung dan tidak langsung? Oke, kita bagi kelompok dulu ya. Nah, kelompoknya kita pakai cara berhitung. Mulai dari Mbak Ira. 3 kalimat tidak langsung. Boleh acak, maksudnya nggak harus dari yang awal, boleh diambil yang tengah atau akhir.
tidak langsung. Kalimat tidak langsung. Oke. Menurut saya itu merupakan kalimat langsung. Oke, yang lainnya sama pendapatnya atau tidak? Sama. Oke ya. Itu juga kalimat tidak langsung. Benar ya? Mempercepat waktu. Apa yang kamu lakukan di sini? Tanya guru bibit. Kalimat langsung? Ya. Ya, lanjut. Wah. Kamu mau mengambil wortel seharusnya tanpa izin. Tanya guru bibit. Kalimat langsung? Ya. Ya. Udah ya? Ada pertanyaan nggak? Tidak? Kalau tidak? Oke, terima kasih tepuk tangan untuk kelompok 3. Terima kasih atas presentasinya, bagus-bagus ya. Semua sudah berpartisipasi. Sekarang kita coba untuk mengerjakan soal evaluasi mandirinya. Kamu buka buku paket halaman 35. Silakan dikerjakan halaman 35 secara mandiri, jadi di bukunya masing-masing ya. Latihan, ubahlah kalimat di bawah ini dari kalimat langsung menjadi kalimat tidak langsung. Alhamdulillah kita sudah sampai di akhir pembelajaran hari ini. Jadi kita mempelajari apa hari ini tentang kalimat langsung dan kalimat tidak langsung. Apa tadi kalimat langsung? Kalimat yang apa kalimat langsung? Kalimat yang diucapkan langsung oleh pembicara kepada orang yang dituju. Kemudian kalimat tidak langsung adalah kalimat yang mengungkapkan kembali isi pembicara berbentuk kalimat tertentu. Oke, kita kesimpulannya sudah, kita evaluasi sedikit, refleksi sedikit ya. Siapa tadi yang sudah aktif di pembelajaran? Di diskusi siapa yang sudah mau menyampaikan? Ngacau. Yo, yang sudah menyampaikan. Ya, terima kasih. Siapa yang masih malu-malu? Masih malu-malu, ada nggak yang tadi malu-malu? Ada yang grogi di depan? Ada? Ada? Ya, ini ya lain kali kita coba lagi untuk presentasi ya. Jadi bisa kepercayaan dirinya biar bertambah. Oke, saya akhiri untuk hari ini. Minggu depan kita akan membahas tentang materi idiom. Oke? Ya, saya akhiri. Terima kasih atas perhatiannya. Tetap sehat, tetap semangat, tetap bahagia. Mari kita sama-sama mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan terima